Тун пайрам Сағай чазызында 2007 чылда орнығып пастаан. Хакасия Россия хазназына кіргеннең 300 чыл толчатханы хоостыра иртірілген ӱлӱкӱн уғаа пӧзік синде тимнелген. Ол тусха читіре ээн турған чирде андағ улуғ пайрам идеріне Асхыс аймааның паза республиканың ӱлгӱлері кӧп кӱс салғаннар. Пӱӱл Асхыс чирі Тун пайрамны 29-30 июньда удурлирға тимненче. Чон ырах-чағыннаң чыылызар. Кӧп кізі электричканаң килер, тимір чолның устағ-пастаа полған на сай оларға Сағай чазызынзар читіп алар оңдайларны кӧр саладыр. Чолға хоза электропоезд сыхча, ағаа тохтаҷаң орын пӱдірілче. Ол тоғыстарны идері кӧп чӧптезіглер кирексіпче. Иң пастап поездтернің чӧрізі алыстырылча. Кӧп чон хайынчатхан орында олар ағырин пар турарға киректер. Олаңай кӱннерде аар ниме ноолар таарлалған поезд 1 часта 80, пассажирлар тартчатхан 100 километр парчатса, пайрам иртчеткен кӱнде олар прайзы 1 часта 60 километр пар турарлар. Пассажирлерге электричкадаң сығып, андар кір чӧрерге ой ползын тіп, перрон пӱдіріл парар. Пайрамға автомобильле килерге пӧгін тутчатханнарға чол чӧрізі ідӧк никтел парыбызар. Тимір чол тоғынҷыларының иң пастағы пӧгіні — ол чонның хорғыс чох чӧрізі. 29-30 июньда Сағай чазызында Тун пайрам иртер кӱннерде пу орында автомобильлерге чол азых полар. Ӱлӱкӱн соонаң пазағы Тун пайрамға читіре ол пазох чабыл парар. Электропоезд тохтаҷаң паза тимір чолны автомобильлер кис чӧрҷең орыннарда ӧнетін турғызылған кізілер дежурство апарарлар. Светофор паза шлагбаум тоғынар. Чол чӧрізі хорғыс чох синнерге килістіре полар ӱчӱн чарытхылар турғызылча. Переездте, чтобы свет чаран, чтобы машиналар кӧрінген машинистерге. И анаң тоғыныбысса, прай ниме итпіссе, анда ещё турар энергосберегающие лампы, читі штук. И автоматтар турарлар, которые, ниме, харасхы полза, позы чарых киліп турар, и чарых полза, позы ӧспір турар. Пу кӱннерде электричканаң Ағбан — Сағай чазызы маршрутча хайди чӧрер сурығ пӧгіл парар. Ноо туста сығар паза нандыра айланар тузы чонға читірілер.